Papi, ¿qué hay allá? Hay leopardo, chimpancé, elefante, gorila, hay de todo allá. Está el zoológico completo allá. No le tranqué la puerta porque si muchacho no vaya a ser uno de ellos, ¿no? Que se salga para acá. Ay, me vaya a desbaratar aquí yo. Se vaya a comer la nena y me coman al nene. No. Te tranqué la puerta, no ves que uno se ponga a salvar. ¡Ah! Y allá está el otro con ¡mu! Parecen bueyes. ¿También la tipa? Sí, no, eso no me atrevo a pasar para allá. Espera que yo estoy poniendo preso. ¡Nada! Chacho, me voy para allá, yo qué sabes. No, mira, no puedo cruzar esa puerta. Si cruzo esa puerta, y uno de ellos me mete más. No. Tiene el zoológico completo allá. Hay chimpancé, hay leopardo, hay leones, hay gorilas, hay de todo. ¿Querían brincarte? No, ya yo me salí de tranquila la puerta. Si me quedo allá me farata. Ay, mi madre. Dos manitos. Escucha. Ay.